Mau bergoyang, yang mau berjoget, kami persilakan naik aja ke panggung, jangan malu-malu. Nggak dipintain macam-macam sama MC, enggak. Naik aja. Bang Kabur, jangan ngelamun naik, ada buat ojek mah katanya ntar. Pak RW. Pak RW Bangsang. Ayo ah, kita joget lagi. Oh, Pak RW. Ermening di kamar-kamar bola Pak RW Jangsang. Waduh, terima kasih Pak RW, biar banyak rezekinya. Waduh, borongan. Borongan. Kalau diguna Pak RW sama yang mana? Tarik dulu. Baju hitam pakaian mandor. Naik perahu, kenapa mana kuncinya? Ya kalau baju hitam, kenapa pakaian mandor? Baju hitam pakaian mandor. Naik perahu, ada kuncinya. Tadi kencang, sekarang kendor. Tidaklah tahu si adek ada gantinya. Ya nangka bubur, kenapa di samping rumah? Emangnya nggak tahu pakai nanya di samping rumah. Nangka bubur saya bilang kenapa sampai di samping rumah. Kita menghibur malam minggu si tuan rumah. Baju hijau nona genggang kerau. Mana Mas Anto? Oh, bujur basah memang saya ikati. Depan.